Nyob zoo kwv tij Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, hab tshwj xeeb yog kuv cov kwv tij nkauj muam ntsuag nug uas nplua nuj nyob rau lub teb chaws nplua nuj. Zoo sab tau ntsib mej hnub no na, hnub no yog vas thib 15 lub 3 hlis ntuj 2021. Tuaj ntsib mej hnub no ces kuv tuaj tham pem kev sib ncu hab kev sib txhawb tus dlaag tus zug nyob saum YouTube no rua mej tau noog ua si, kom tsi xob laj laj nyob luag lub noob nyoog, kom peb tsi xob muaj mob muaj nkeeg, muaj kev zoo sab, nug kev noj qab nyob zoo haus huv ntawm koj hab kuv peb. Zoo nkaus li yog tsi tuaj no ces zoo nkaus kuj ncu mej kawg nkaus li hab, yog tuaj lawm no ces zoo nkaus lub sab kaaj zog. Kuv tuaj hnub no no ces kuv tuaj has txug ib tias kuv has txug txiv noj txiv haus na, ib cov txiv kuv tso rau no, saib tus nqe kim npaum li cas, es peb cov nyob rau lub qab no ho puas muaj nyaj yuav tau noj hab. Qhov ob tuaj kuv yuav has txug ntawm cov me nyuam Hmoob uas nyob rau lub ntuj qub qab es nyam nyam kov cell phone es tua tua game, tua tua game hauv cell phone es nws zoo li cas. Peb tuaj kuv yuav tuaj has txug tus hluas nkauj Hmoob hab tus hluas nkauj Los Tsuas es lub sab phem li cas na, ntawm tus nam txiv Hmoob hab tus nam txiv Los Tsuas no lub sab phem li cas. Kuv tuaj tham peb nqe lug no rau peb nyob saum huab saum cua no noog. Yog li no peb sib tw pem noog peb zaaj lug kuv yuav tham no tau. Hoj txiv no yog ib hoj txiv uas mej yeej paub zoo has tas yog txiv dlaab tsi na. Lub lab lab tsib lub no na, ob lub lab lab tom no mas xyov lug Hmoob hu li cas os, kuv tsis paub lug Hmoob os. Tab sis lug Nplog no mas hu ua mas kom no na. Mas yog muab has lug ua lug Hmoob mas ntshe tej yog txiv zaaj os. Mej hais puas yog txiv zaaj, ua nplai li zaaj ne? No mas tim Lav Tshais puab muaj ntau na. Ho ob peb lub tom no no ces peb hu ua txiv xuab zeb no. Txiv xuab zeb no na. Mas yog li ntawd peb lub no ne tsaug li cas kuv mus qhuav mus yuav lug na, nqhis dlhau li lawm, nqhis qhuav sab qhawv xwb. Kuv mus yuav peb lub no, tsib lub txiv no lug yog 2 lus na, 2 kis lus na, 2 kis lus nkalam. Nws tsaug yam no 40 phaav nyaj Nplog. 40 phaav no no ces muab xam rua nyaj Meskas no ces yog tsaug 4 dos na. 4 dos, 1 dos no 10 phaav ne, ces tsaug 4 dos. 40 phaav no mus ua zug ib hnub no ces nyuam qhuav tau qhov txiv no xwb, hab seem 10 phaav xwb. Ua zug ib hnub ces tau 50 phaav na. Ces muab 40 no coj lug yuav qhov txiv ces tshuav 10 phaav coj lug tsev coj lug yuav kua txob hab ntsev xwb. Ub, txom nyem kawg na kwv tij, khoom noj kim kawg nkaus. Plaub tsib lub no xwb 40 phaav. Nyob rau ntawm mej lub teb chaws mas tsis paub has tas tsib lub no 2 lus los saib puas kim xwb li cas xwb na. Npaum ntawm Ntxawg hab Lav Tshais hab Av Nkaum, yam no Vaaj Lauj hab Ntsis Lis mej sawv dlawg na, mej sim xam tus nqe seb nyob rau mej teb chaws 2 kis lus no na, tsis has dlaab tsi li, tsis has tsib lub no los, 2 kis lus no seb ntawm mej tsaug li cas na. Rau qhov tas tsib lub no ces muaj 2 kis lus na. Mas kim kawg nkaus, kuv tias kim kawg nkaus li no lawm, tab sis vim tias nqhis dlhau li lawm, nqhis qhuav sab qhawv li lawm. Cov txiv no mas tej zaum puab yuav tsau chemical ntau kawg hab os. Rau qhov tas yus saib xwb yeej paub tas tej zaum puab tsau chemical ntau rau huv, es hab luaj li no. Tab sis yog nqhis dlhau lawm ces yuav tau yuav noj na. Mej has lug tham rau kuv noog saib, kuv muab phua rau mej saib na. Muab phua rau mej saib zoo li cas os. Thaum muab phua lug lawm na, muab phua lawm ces huv plawv li no. Lub no mas zoo nkaus li lwj na qhov no na. Qhov no mas lwj lawm tab sis yuav cas yuav tau noj li os, rau qhov tas poob nyaj lawm na. Lub tom no no ces mej saib os, ntawm lub noob nyob no ces lwj lawm hab, rau qhov tas ntev lawm na. Hab tsis tas ntawd cov txiv no tej zaum tsau chemical ntau heev ne, qhov no lwj hab na. Tab sis lwj los yuav tau noj, rau qhov tsis noj qhov no tab sis yuav tau muab qhov no tsheb pov tseg, ces yuav tau noj na. 40 phav nyaj tag lawm, yog koj yuav muab pov tseg, muaj nqe hab os. Tsis lam tau dlawb lawm nyaj na. khwv tsis tau yooj yim na, 40 phav ib hnub no nyuam qhuav tau 50 phav xwb na mus ua zus na. Ces nyuam qhuav muab 10 phav ca xwb, muab 40 phav coj lug yuav cov txiv no no xwb os. Mas lwj los yuav tau noj, tab sis yus kuj muab qhov lwj los chais pov tseg, es noj qhov tsis lwj na. Peb cov Hmoob nyob rau lub qub qab no mas yeej tsis pov tseg, tas phua tias lwj mas ces muab pov tseg, tsis pov na. Noj tab sis muab qhov lwj no chais pov tseg xwb. Txuj kev khuv xim ces khuv xim npaum no na kwv tij. Es kuv coj lug tso rau mej saib li no. Kuv yuav lug tham txug peb cov me tub me nyuam uas nyob rau lub ntuj qub qab na, es nyam nyam kov xwm foom tua game na, tua game no na. Tam sim no kuv saib peb cov me nyuam, tsis has cov me nyuam tub me nyuam ntxhais, zoo nkaus li ua neej rau ntawm lub xwm foom na, mas tua game hauv lub xwm foom no no mas ua rau tus me nyuam mas tsis noj mov li na. Tua tua tus me nyuam, tua tua game, tus me nyuam mas tua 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 game mas siv hlwb tua game xwb. Mas tus me nyuam mas yoo tshaib tag mus li lawm. Ua tus me nyuam ntawd cia li ntxaug, cia li yuag, noj tsis tau mov, mas cia li tsis mus kawm ntawv li lawm hab no na. Mas peb cov ua nam ua txiv nyob rau ntuj qab no peb yuav tau hwj xwm peb cov me nyuam, tsis has cov ntxhais los cov tub na. Cov nyam nyam tua game no mas yog cov tub cov coob na. Ho cov ntxhais no mas puab nyam thaij duab tso huv Facebook lauj, noog nkauj lauj, sib tham lauj, tham hluas nraug lauj no xwb. Ho cov tua tua game no yog cov tub na. Mas thaum nws tua game tid cov game no tuaj mas dlaaj ntseg lig xwb, plaub hau mas ntxuv nphoov xwb, tsis zoo nkaus li ib tug me nyuam kawm li lawm, zoo nkaus cov neeg quav yas mab lawm xwb. Ces cov nam cov txiv yuav tau soj ntsuam yus tus me nyuam no tiv game npaum li cas. Tej txha mas nws taij nyaj los mus yuav khoom noj tab sis mas coj mus yuav khaj coj los tso rau hauv lub xov tooj, tab sis nam txiv tsis saib tsis soj qab ces tsis paub li. Ces ua rau tus me nyuam ntawd nws ntxaug noj tsis tau mov hab, tseem tsis tau ntawv rau ib qho ntxiv hab. No mas kuv xav kom peb cov Hmoob nyob rau ntuj qub qab hwj xwm mej cov me nyuam, rau qhov tas lub neej tom ntej no no mas tuab neeg yuav sib tw has txug kev txawj kev ntse, yuav dlaim laj tias yog nyob rau ntawm yus lub tswv yim lawm xwb. Ho yog yuav ua li peb Hmoob lub ntuj qub qab mus pw tom dlaim teb luaj teb ntuv ntoo ces tsis tau noj na kwv tij na. Es mej hwj xwm mej cov me nyuam hab. Kuv saib cov me nyuam tub no mas yam no 50 feem pua ntawm 100 leej no ces yam no cia li tiv cov game no heev li lawm. Mas kuv kuj txhawj xeeb mej cov me nyuam tsis yog kuv cov lauj, tiam sis mej yog Hmoob ib yam li kuv hab. Es kuv txhawj xeeb kuv lam has rau huv saum huab saum cua no xwb, los mej hnov los mej ho thov zam txim hab. Kuv lug has txug cov me nyuam tiv game rau mej na. Ob tuaj no kuv yuav has txug ib tug hluas nkauj Hmoob Nplog hab nam txiv Hmoob Nplog na, has txug cov Hmoob os. Es cov tuab neeg nplua nuj lug yuav ib tug nkauj Hmoob Nplog hab tau cov nam tais yuav txiv Hmoob Nplog no ne, kev khuj noj khuj haus hab kev tsim txom ntawm tus Hmoob nplua nuj no nws zoo li cas. Muaj feem coob ntawm ib ntsab tuab neeg no mas tau ib tug vauv nplua nuj no mas lub neej yeej zoo hab os. Coj tus laus tus ntxhais lawm ces lub neej yeej zoo, tsis muaj qhov nyuaj sab ntxhuv plawv. Hab tsis tas li ntawd yuav ca nyob rau lub teb chaws Nplog no los tus neeg ntawd yog lub sab zoo ces lub sab yeej ncaj ncees hab, yeej ua lub sab dlawb sab zoo tog tus vauv nplua nuj hab. Piv ib yam li kuv tus uncle Vaj Lauj no nws tau ib tug zaub mog teb chaws no moog hab, tab sis nws lub neej yeej tsheej li lub teb lub chaw. Qhov no yog ib qho uas txuj kab txuj kev uas zoo rau kwv tij nplua nuj mej tau tso qab tso qwm. Tab sis kuv yuav lug has txug tus sab phem na, has txug tus sab phem. Cov ntxhais sab phem, cov ntxhais zaub mog sab phem nyob rau ntuj qab es tau ib tug txiv nplua nuj, nws tog tus txiv nplua nuj pob nyaj xwb. Nws tog tau tus txiv nplua nuj pob nyaj ces nws muab tus txiv nplua nuj lawv ntsauj lawm. Los puas yog nam tais yawm txiv thov nyaj tag mus li, thov nyaj hab sau nqe tshoob 6 phaav 7 phaav ntawm tus ntxhais nqe taub hau. Qhov no yog tus tog nam txiv zaub mog lub sab phem lim hiam. Tab sis mas muab has lus no mas Hmoob no mas yog Hmoob rov qaab ua rua Hmoob no ces zoo nkaus li tsis mob npaum caag na, tsis mob npaum li caag os. Ib yaam li has tas yus xaav has tas yog tsev neeg ntawd los yog tus nam tais yawm txwv no yog yus nam ntxawm txiv ntxawm es txom txom nyem yus muab yus pob nyaj no pov tsheej rau xwb, es yus cia li ua ib sab lawm ces tsis quav ntsej tas muab pob nyaj no ua vij sub vij sw rau nws tag moog lawm ces cag li xwb, tsis mob sab na. Tsuas yog peb lam qw qw, ho no mas lam qw rau kom zoo sab xwb, hab ua kev lom zem xwb. Tab sis kuv lus has hnub no mas kuv lus has txug qhov tas peb ntsug mej mob sab tshaaj plawg hab mej mob sab tshaaj plawg yog lus ntawm ib tug quas puj Nplog na. Tus quas puj Nplog no mas ib tug quas puj Los Tsuas peb cov Moob nplua nuj lug yuav na. Xyov mej xaav li caag na. Ib txha kwv tij nplua nuj no paub tas yuav tug quas puj Nplog mas zoo tshaaj, hab tau nam tais yawm txiv Nplog mas zoo tshaaj. Tab sis Nplog no mas Nplog kaus mej, Nplog tsis kaus lub nram nrav li es Moob kaus na. Tsis yog kaus li tsib rau nyuas phaav os, ib sij thov ib ob puas, Nplog tsis kaus li ntawd na kwv tij na. Kuv pum ntawm kuv lub qhov muag lawm. Mej puas paub ib lub paag dlej nyob rau ntsaag Nab Xuaj nkaag qaab ntsaag na? Lub paag dlej ntawd no mas yog leej twg lug ua si mas leej twg yeej pum lawm. Rua qhov tas lub paag dlej ntsaag Nab Xuaj ntawd mas hla rua lub paag, caij nkoj hla lub paag dlej Nab Xuaj ntawd rua saab tid mas muaj ib qho aav ua si tid mas puab caab cov xus hlau qhov ntawd mas yog ib tug vauv nplua nuj lug yuav ib tug ntxhais Nplog na. Yuav ib tug ntxhais Nplog ces tus ntxhais Nplog ntawd muab lub tswv yim coj lug moog kaus tus vauv nplua nuj Moob ntawd na. Ces cia li kom tus vauv nplua nuj Moob ntawd cia li lug nqeg peev yuav qhov aav ntawm lub paag dlej Nab Xuaj ntawd saab tid na. Yuav qhov aav ntawd ntau kawg nkaus ntshe muaj li 78 hais taj na, los ntshe yuav tshaaj qhov 78 hais taj os qhov saab tid na. Qhov saab tid no mas ntshe yog li 16 hais taj ntawd na. Mas tus puj Nplog no mas cia li muab tus vauv nplua nuj no, vauv Moob nplua nuj no kaus kom lug yuav cov aav no rau ob tug, ob tug yuav ua lag ua luam no na. Ces tus quas yawg no cia li lug nqeg peev yuav tej aav no tag nrho. Qhov aav caij, qhov aav lub paag Nab Xuaj ntsaag qaab 52 ntawd rua tid mas kuv caij moog los, kuv tub moog ua si txug tid los. Ces caij nkoj moog txug tid ces nws ua ib co chaw ua si zoo li Nplog has tas xas lis hlua hlau na. Ces caab ib qho no rua tid, caab ib qho tid rua peg na. Ces puab ua ib co lab a has tid mas tus nam tais no mas nam tais Nplog no mas nws coj nws cov neej tsa tuaj npuav lib kas cov lab no tag nrho na. Ho cov Moob ces twb tsis tau tuaj npuav lib kas li os. Ces tus vauv no mas yog vauv Moob, tab sis yuav Nplog ces Nplog, yog quas puj Nplog no coj quas puj Nplog cov neej tsa tuaj tag nrho tuaj ua cov npuav lib kas cov hab no tag nrho. Ces lam caj tub tau tsis ntev xwb na, yuav cov aav no tav tag ces cov ntaub ntawv ua tus quas puj li npe tag nrho xwb na. Ces yam no tus quas puj Nplog cia li ntxeev sab ces muab tus yawg thaub no ntsauj kag. Ntsauj kag ces luag yog Nplog hab ces ntsauj kag lawm ces aav ces ntau li ntau hab tej chaw ua si no muab xaab muab xam tag nrho ces ua rau tus yawm thaub no cia li sau khaub ncaws rov qaab rau teb chaws Amelikas. Qhov no yog ib qho mob peb cov tim no sab tshaj plawg hab txawm has tas tsis yog peb li los yog peb cov Moob lug yuav li nuav mas mob peb sab kawg nkaus. Peb mas yeej ntsug mej khib txug tog, tab sis tsis paub tias xyov mej puas khib npaum li cas. Mas has txug lub sab phem no mas Moob mas Moob tsuas sab phem muab rau kaus qhov me me xwb na, tab sis Nplog mas kaus qhov ntau ntau xwb. Hab mej tub pum ib yaam li qhov no mas kuv tsis xav muab lub npe coj lug has na, rua qhov tias yog ib co neej tsa Moob Vaaj hab ib tug yuav ib tug puj Nplog nyob rau Vias Cas na, cov npab phav mas ntau li ntau. Kuv has li no xwb ces mej paub tias tus Moob Vaaj no yog leej twg lawm. Cov npab phav tsev taug qhua mas ntau li ntau mas lug nqeg peev tus quas puj txug thaum kawg tus quas puj ntawd cia li ntxeev sab muab yawg thaub Moob Vaaj no ntsauj kag. Ces cov npab phav loos lees ces puav leej yog puj Nplog li tag nrho. Mas Nplog kaus, mej txhob xav tas Nplog sab zoo zoo, Nplog tau kaus tuaj Nplog kaus mej ti nkaus txha no kwv tij na. Es kuv lug tham pem has tas Moob kaus tub li cas, Nplog kaus tub li cas. Cov Moob nyob lub qaab, cov lim has xwb kaus tub li cas. Tab sis ua tus puj Nplog hab ua tus puj Los Tsuas no ces kuv xav tas lub sab ces yeej lim hiam tuab yam. Tsis yog yuav mej cov uas kwv tij nplua nuj xwb haj li sab phem, yuav peb cov tim no los lub sab yeej phem ib yam nkaus. Mas kuv lus hais li no mas tsis yog kuv saib tsis taus puab, tab sis kuv hais qhov tseeb xwb. Es kuv yog Kub Xyooj, kuv tau ntsib mej no xwb, thov mej laj qab nyob zoo, thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej. Bye bye.